Nailalong pu ahavar LP School dolo bonsita ningkan 40 arta chokdet aphi ta thangnat akemesen avarsai longponpedet asonsi thekponlong. Hem konglong mate gari kevek kepachat ajok pupu atum kachetong pen ajok ahir ingtangrak pen kachingkoi. Non akai lapen ove kimi anparta me lake lo kacharli thekvek nangji lapen lo kacharli kehungpik nangji. Jongsi lo kacharli kethek ave pulo tangte nangli neliphan sitame monit pu ehok abang ave. Lasi lo kacharli thekrep nangji lapen lo kacharli chihungpik nangji pura ahavar tin lapen arong tin along sitame LP School, ME School piponlo. Lason thakthaksi Lumbajong constituency keparlopon Nailalong Sarthe Phangcho arong along sitame Nailalong arat aphan lo kepacharli ahem 994 asengkan piponlo. Labangso lo kacharli ahem pipondet pen vangbomsi pining ningkan 2024 asengkan an abangke ningkan 40 arta an nangplenglo. Bonta isi ningduk meme alam abangke Nailalong LP School arta ningkan 40 plengdet aphi anta thangnat kachingthur avarsai avelang. Lasi langdam pulote Lumbajong constituency arlo along Nailalong ahavar along sitame isi kapaphidunnei ahavar asonsi chemandetlo. Lasonsi lo kacharli ahem pen chenglok barpi barso kiti adim lapen kejun alang anparta ketun kedang athai sitame joike avarsai avedet asonsi Nailalong LP School along thekponlong. Labangso alam aputhak pherangke abitung atum kahumri dam apor ahut rong asar lapen amekar atum kaningje pon atengke nelitum arong school lake arta dopiklo, bonta pini arni anta osomar lo kepacharli ahem sorkar pen mesen ahem nangpiponpelang lapen labangso school along lo kacharli a-osomar sitame bang 30 sose aphai do, bonta ihum ahem alongsi sai jokje padorap ruilo pusi pachinipon. Lapen la-anchot kalisi haladak lo thandamvek abang sitame kaike arni ledamver sitame osomar aphan lo kethan apor ke ghonta isi hini ansi thanchot titi lapen mentune ke attendance enpo, school kethan ingtonkok titi lapen ke osomar apharman sorkar pen kepathikpon mid day meal asang ahan an sitame hithi ruini ruithom pen ephongsi piponchot pusi klardak alamthe pachinipon. Bang irui pen itivet pusi lo nangkethan bang pulo bangso alam ko-an ahok lo. Kali chuning chuning si abang ke vangver sitame pining abang la student do mati di. Pining abang ke continue si vangver son ni te long teng abang. Continue abang di. Pining abang ke di. Pining abang ke. Ante ani silong ghonta ko-an dak thanlo. Ghonta mane ani si angbong pen pen la 11, 12. Laso an abang ke than he. Lo kethan apangcheng ke ko-an lo, baji 10 pen. Baji 10 pen. Baji 10 pen baji 11. 11, 12. Aku tang 12. Ghonta isi ba ghonta 12. Ghonta isi ba ghonta 2. Lasi labangso school along akechokche komatlo adai kedo lo thanbang Roman Jehuri loma mate Karbi Anglong Autonomous Council along Education Department atumlo. Lata isi thetan alamthe arjupon memelo. Athe LP school punon, ME school punon, government school pulote Education Department atumsi kachelangvek nangji aron do lapen la-anchot kalisi lo thanbang sitame labangso a-school along kethan pangkre ponve asonsi nangmandet athe. Jongsi inut lo thanbang lake kaiketa osomar aphan lo kethan apor chipivek nangji aron do. Athe madu non sitame nelita osomar lo kethanji aphan apor chipipo lapen chipi unlo pusi lo kethanpon abang chethan. News report, 365 News India. Bang ko-an do ma? Bang 30 bang do bo. Tangte la-an school ahem ipi bang 30 sitame jang-ik lap ma la? Jang ke puna ke jang-et he. Puna ke jangji si ako napu pen la class 1, class 2 aphan ke ko daksi dha tangni. Desk bench bang dolap ma? Desk bench bang ke chetangte. Chetangte di, do kedo di? Do kedo. Hem ban si tunbom, pu abang ke class kuripo, lapu abang tunpo. Kedundang avarsa ahem abang ilitum longlelang. Lumbajong block arlo lo ma? Lumbajong block arlo. Tangte la nanglitum arong a-school la koskipi kesung kopuson nangtum pachini thek? Neli non kamatha abang, ahok, aphrang ke osomar ta kahailu pen ajoine ba ladak government school kari pura bang akhei abang ke mathakok. Lasi nelitum sir, lapen ladak school secretary sir pen neli SMC president lo, lapen ako nelitum rong inut banghini KSA la Prodip Phangcho atum pen chelangsi Garo arong dam pen chingki chethan pensi pining aningkan abang ke osomar nangkebat thaksi theklonglo. Lasi head sir abang nangthanlo, ahok ne on pining abang ke bang 36 ke ne admission enlonglo. Pen ani kevang dak class attend abang ke bang 25 ba bang 26 ke ne non chelonglo. Pu lapen asar ta ahok pining abang ke inutvet sir pista aning cheparong pen ajoine ke absent abang ke kompik. Pen ahok inutvet masi arni abang ke pine training do tangho, pine lason pu asar ta la inutvet. Pen ladak neli along ahavar along ke BLO ra laso asar helo. Te hithi rui along pen ni ko-ansi vangvang laso asar? Hithi rui along lake ni phli ba ni phon ke ba. Ta ke kon la ni phli. Pine lason puja tangho, pine bontho do, lote la abang ke pu kedal he. To asar amen koson di? Asar amen ke Roman Johori. Roman Johori. Apo amen abang ke Komal Barman. La bangso asar ahem konane? Lumding Road, kena Hojaipur, Lumding Road. La LP school along mane lo ahem. Tangte nangtum arong LP school along ke barpi barso kiti la pahai avarsai kopuson di? Laso avarsai abang ke aphrang along along lo, ta non abang asap ke avarsai abang asap osomar atum kasiksak do. Te la lo kacharli ahem lahai hui pine abang ke? Lo kacharli ahem ta non thenglo. Oh, la kene Congress din ahut Ramsing Engti EM kedo ahut laso nangkipi ahem lo la helo. Lapen non aphi nelitum Sarva Shiksha pen pu laso hem do nangpithu labang helo non ta kene class room kebilo. Lapen kene rong bostu ke rong ke jat ahormu de chepangrek. Lasi lahai kachirim tong thekthe atum ta doji, pine bi ta kok dong pedap ta po, high school hem damji po, pat letran deji pu. Lasi nelitum hala Sarva Shiksha along nelitum boundary wall pu laso kachiningri do, laso kachiningri dun pen ahok non longlo, lasi non nangtum ta thenglo, boundary wall abang dolo. Tangte lapu nanglitum lapuson, labangso school lapuson akesung kachechak ningkan ko-an lapen kopi ningkan pen? Nelitum ke laso school abang ke, laso school dak nelitum kelong ke kene Ingraji ke kene 1994 aningkan pensi nelitum laso school bilo lapen asap hala sar abang men pune meta university longbom la. University longbom la masi ta do pen ningkan isi, ningkan kethom nangdo. Halaso ke kethan ta me-olo. Banghini mane pen inut le absent ta lini abang attend kare dolo mati. Ma laso abang ke kethan mesenlo pen osomar ta dolo. Halaso pen ningkan hini ahem adung abang transfer si damjilo, asa be abang ke, asa sar be abang ke. Masi non inutvet si aku dutkoklo. Te non laso athan abang vangdet pen arni chilong ghonta ko? A quarter dam. Pen nelitum ke kesung ke lason helo. Than abang si inutvet, than abang si meme pulote kosonsi Karbi akhei lo, bang akhei ta kacharli kosonsi chingthur thekpon nelitum havar ke. Pulo ba sar ta pulo. Ya ta ne ta eson ke kali, ta ne nangbor-i bomlo. Kosonsi sar abang nangchethak, nangthak do. Tane nelitum karjulong hopta isi along, hithi irui along, arnisi vet pusi ladak lo kethan than pusi karjulong. Labang, ya, kisuman abang ke lason puji he. Ta neli abang ke ahem neli la gaonbura lo, SMC a president neli lo. Hapta along arnisi sar abang ke neli vangve pulote neli along vangve. Dak class dopo. Oh, neli hem ta vangve. Mane class athanthe pusi nangli along vang. La hapta isi along si ne dak, la class along hapta isi angbong along class arnisi abang ne nangchelang ante pote. pi apotsi nangvangvedetlo pu sar abangke nangri. Lasi neta choklem aso pulo manang class kuri bom te kurvangthu mesen osomar an ke absent ba koson absent, absent se pen nang kethan abang nang hechinilo, labangke nang government pensi akebon ave pute nang vangver nai. Pusonsi pudunlo pen hala rat atum ta kisuman pulo. Nang duty lo po, nang kam lo po nang. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Vophong Teron pen Chun Teron arong adak along patumi porphai 6 malom dumper kepachatpik pen ajok ahiring tangrak pen hem konglong kachetong. Dumper hem konglong number lake AS05 AC1426 lapen hapu truck hem konglong abang a-number ave lapen license ta ave lapen Chokihola thana police atumsi cheparideng ponlo. Tebon seta kopi kopuson lone truck aphan abangke Chokihola thana ponpepin pen dak amatsi chingki pen amat truck abangke chepondetlo. Lapen dumper abangke Chokihola Police Station thana an pon-ikdetlo. Lapen birta kelongdun ahut anke pupu ahem konglong katevar atum akopai kemepik pen ajok areng ahu abangke kesopon avelang. Bonsita dumper ahem konglong katevar abangphu kapachat parpik ajoksi lapuson kesung phonanglo pusi hadak kedo arat atum pen nangthan pachinidun. Lasi rong arat atum pen kechiningri pon ke hem konglong kevek adim lang pensi peprap nangji pusi chiningri pon. Birta pangdak pon Nilip pen Moses Teron, 365 News India.